Aceh beusapeue kheun sapeue pakat, walau dalam peukara peumeurintahan atau peukara agama sekalipun. Sidroe ureuëng kheun mandum seutôt. Beukompak. Meunyoe gohlom, mandum gohlom. Meunyoe ka, sigoe tapeubuet beuka. Timbul lagi keukuatan Aceh. Nyang meunan harapan. Jadi bèk dawa-dawa. Ka malam puasa, Teungku. Malam puasa, lôn nyang bisa lôn sarankan, Teungku. Puasa Ramadan wajéb niet. Niet wajéb hukumnya. Dalam mazhab Imam Malik, di awal Ramadan, niet puasa, sigoe taniet keu sibak buleuen. Neupeuratikan, sigoe taniet di awal Ramadan untuk sibak buleuen, mazhab Imam Malik. Adapun dalam mazhab Imam Syafi'i, bèk na salah lôn tuan, tertera dalam kitab karangan Syekh Muhammad Umar Al-Bantani, nama kitabnya Majalisus Saniyah, kalau tidak salah, tertera sunat hukumnya untuk mazhab Syafi'iyah, yaitu niet puasa Ramadan, sigoe niet, sigoe puasa, sigoe niet, sigoe puasa di awal Ramadan, sunat untuk niet sibuleuen peunoh. Dalam mazhab Syafi'i, sunat hukumnya niet di awal Ramadan untuk sibuleuen peunoh. Kadang-kadang tuwoe. Tuwoe taniet ka meugantung teungku ngon atra nyang taniet sibuleuen peunoh. Itulah mengenai awal Ramadan. Ureuëng syiek lôn, lheueh tapajoh sawo, nyoe nyang le that masalah nyoe bak aneuk muda. Lheueh pajoh bu sawo, pi rukok. Pi rukok, duek. Ha? Tiba-tiba imusu imsak. Imsak. Tanyoe rukok bak jaroe. Ikheun lé gob, "Bang, imsak." Hana peue geupeugah lé teungku wak lôn ka, oh, meunyoe teungoh tapiep rukok, imsak nyan jeuet piep babeh. Lôn kumeutanyong teungku teuh peugah. Macam ka udeb uroe nyoe, macam-macam dum. Hai jinoe ka imusu imsak. Imsak itu batas. Batas menahan diri, nyan batas. Ka imusu imsak, hanjeuet lé makan minum. Hinan phon teungku. Maka sibarang kasoe nyang ka imusu imsak masih mengkonsumsi makan dengan sengaja, minum dengan sengaja, piep rukok, hareuem. Dan tabuka, tapeubateue puasa secara sengaja teungku, hukumnya haram. Nyan batas. Asai ka imusu ka jeuet piôh ju. Dumpeue jaga. Pandangan mata tajaga nyang pertama. Adék-adék lôn, gata pengguna media sosial, gata nyang galak mat HP, lôn cuman bisa lôn sarankan kekhawatiran kita terhadap hilangnya pahala puasa. Maka kepada adék-adék lôn, nyang galak maén TikTok, nyang galak maén Facebook, nyang galak buka Twitter, Instagram, snack video, lain sebagainya. Semua itu, lôn cuman bisa lôn sampaikan, hai adoe meutuwah, teungoh neupuasa, bék neubuka TikTok, gadôh pahala puasa. Teungoh puasa bék neubuka TikTok, gadôh pahala puasa. Sesuatu yang ada kandungan negatif di dalamnya, menyengaja kepada perbuatan yang diharamkan oleh Allah, itulah penyebab pertama hilangnya pahala puasa. Termasuk buka TikTok. Mai peugah igoe meunoe, "Mang ka hanjeuet meunan teungku, gaba-gaba ladôm ureuëng buka TikTok, kadang-kadang kon inak beuet-beuet, meucéh bak TikTok budok nyang tabeuet." Ya kan? Hinan ka tateupeue banyak dikandung oleh video-video negatif yang berbau-bau, yaitu agak sedikit terbuka aurat mereka, itu diharamkan. Nyang keunan tangieng gadôh pahala puasa. Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atas. Ureuëng syiek lôn, le ureuëng puasa, kata Rasulullah, tapi hana puasa bagi mereka, hanya menahan lapar dan dahaganya saja. Maka adék-adék lôn, meunyoe memang ragu-ragu droeneuh lam puasa kan, leubeh gét uroe mak meugang neucok HP neudram lam seuuem that. Nyoe teungku, daripada hék neupuasa droeneuh keuntungan hana, hana laba teuh. Hék mantong kan. Teuneuk jaga, hai tajaga. Ipeulalé tanyoe. Uroe roh tabuka nyang kon-kon, roh takalon. Nyang inan bék neujak kheun astagfirullahalazim. Memang ka tateupeue na bui na dalam nyan. Keupeue tapakée, keupeue tabuka. Nyoe kheueh makna menjaga mata dalam Ramadan. Ureuëng syiek lôn. Lidah, lidah. Lôn tanyong bak droeneuh, lam Ramadan na ureuëng kheun keu tanyoe jeuet tabalah? Jeuet. Han lé. Leueng jaroe tabaca doa tajak woe. A'udzubillah. Lam Ramadan, na ureuëng kheun geutanyoe jeuet tabalah. Jeuet. Jeuet. Nabi neuajarkan jeuet balah, soe peugah hanjeuet balah. Tapi kalimat nyan hanjeuet meugantoe. Nyoe ingat. Kalimat hanjeuet meugantoe, tetap satu kalimat yang sama. Contoh, ban beungoh puasa, peue tajak u pasai, peue tajak bak keudè, ikheun lé gob geutanyoe, "Lagée asée kah?" Nyan neujaweueb deungon satu kalimat, tidak boleh diganti. Nyang meunoe neuajarkan lé Nabi. Peue teuma kalimat? "Ana shaimon, lôn teungoh kupuasa." Tok nyan jawaban. Ikheun keudua goe, "Hai asée, ana shaimon, lôn teungoh kupuasa." Ikheun keulhée goe, "Lagée asée kah?" Beurayeuk bacut volume, "Lôn teungoh kupuasa." Mah na upu teungku tameurayeuk-rayeuk su lam puasa, hana peue-peue jih teungku sabab tapeugah haba ngon ureuëng klo. Ka lheueh tapeugah teungoh tapuasa keupeue karat. Man teungku han bateue pahala puasa tanyoe teungku tameurayeuk su, han. Karena nyang geukalon lam agama, pandangan agama bukan rayeuk ngon ubeuet su. Peue cit kalimat bék sama. Keupeue ubeuet su kalimat sama. Teuh contoh, ikheun lé gob. Lagée asée kah. Tapeubeuet, ikah lagée bui. Mandua jak pajoh cindui, gadôh. Kalimat jeuet rayeuk, kalimat bék meugantoe, "Ana shaimon," walau tapeurayeuk su, han gadôh pahala puasa. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, selanjutnya, jagalah puasa geutanyoe dari sesuatu yang membatalkan pahala puasa atau yang membatalkan puasa itu sendiri. Dari beungoh, meunyoe memang ragu-ragu untuk tateubiet dari rumoh, leubeh gét bék neuteubiet. Bék neuteubiet teungku, neuéh-éh keudroe di rumoh. Memang éh lam Ramadan ibadat. Beutôi. Éh lam Ramadan ibadat. Tapi bék neucok ibadat peunoh. Éh tanyoe lucu teungku. Lheueh pajoh bu sawo phon taéh, rab buka keudeh tabeudôh. Éh tanyong lé gob. Na puasa? Na. Oke, sabé seulamat puasa. Puasa seulamat. Nyang mupok bu seumayang. Pam peuduek puasa. Nyang inoe aneh-aneh kadang tanyoe. Puasa tatem seumayang hana. Éh, trok watée seumayang, beudôh seumayang ilée. Óh lheueh nyan daripada eunteuk lôn teubiet eunteuk mata nyoe ikalon nyang kon-kon, alah bah inoe i rumoh, tacok Quran talop-lop teungku. Ini anjuran dalam Ramadan. Leuhô, peugah bak ureuëng inong yue pugoe, seumayang leuhô, éh lom siat, hana peue. Daripada tateubiet gadôh pahala puasa nyoe, asai takalon nyoe ka gadôh, maka éh lom. Asar seumayang, poh 5, poh 6 nyang karab. Biasa jih mi kan. Keucolongan tanyoe nyang keu watée sijeuem teuk. Sijeuem teuk nyang keuneuk buka, nyang ka keucolongan nyoe. Peulom keuneuk buka puasa kan, bak ta-eu jeuem, bak ta-eu jeuem. I peurumoh keu meunan ban geu-eu jeuem. Karab buka. "Ayah, ngon peue tabuka puasa?" "Hana teupeu lom, ngon peue tabuka puasa?" "Neuteubiet bak keudè nan jeuet," nyang geukheun lé peurumoh kan. "Ayah, neuteubiet bak keudè jeuet." Neuteubiet bak keudè eunteuk, neubloe makanan biôh-biôh sapeue mantong, asai ka lheueh tabuka eunteuk tapajoh ju bu. Geuteubiet lah ureuëng agam nyang keuhinoe keucolongan nyoe. Ngon peue keucolongan? Ngon aneuëk-aneuëk dara. Makanya adék-adék lôn, droeneuh ibu-ibu nyang memang neuneuk meukat lam Ramadan, nyang neuneuk meukat lam Ramadan. Tolonglah, pakaian diindahkan. Beugét bacut. Nyan pakaian beulagak. Ladôm uroe nyoe meuáh. Model ureuëng inong teungku nyoe lôn lakée meuáh beureh that-that. Ijak bak pesta ngon lakoe droe. Ngon lakoe ijak bak pesta, tapi pakaian ngeupas, ramping, rapat, arat. Pah, ubena leukok tuboh semuanya nampak, nauzubillah. Pakai jilbab di peurumoh gobnyan. Nyoe mandum keu gob. Nyang hireuen lôn kan lakoe pakon lagée lintah keunong bakong. Peue hai teupeu peugah bak inong bék ka adée nyan keu gob. Hana soe peugah teungku, likak-likik lom nyang keunong dapu bibir raya peue haba. Assalamualaikum ju. Nyang model-model meunan meunyoe teukeudi neujak meukat lam Ramadan, meuhambu puasa gob, meunan teupeue. Iroh na teupeue meukanan lingik-lingik. Maka jih lôn kukalon ka, kana nyang nyoe jambu kueh. Jambu kueh nyan lam Ramadan kana. Jambu saboh, ubena kueh meusapat inan mandum. Enteuk nyang po usaha nyan nungku imita aneuk dara nyang tari-tari udang inan. Nyang mumang tho, peureute aneuk muda. Aneuk muda iwoe-woe, jipoh peuet kayém takui. Hai nyang hana-hana puasa, biasalah ni kan. Iwét iju keunan nungku. Na aneuk muda kon jak bloe kueh, idong kutrép, hana iwét-wét. Ai tanyoe kon peunasaran kan? Lôn nak bloe kueh. Lôn eu aneuk muda nyan hana iwét-wét nambak jambu kueh nyan. Hana iwét-wét. Lôn jak lôn tanyong, kai teungoh jeuem ka idong inan. Hai, bang. Peukeujeuet trép-trép that droen lé. Hana trép Teungku hai. Kiban hana ka siteungoh jeuem ka bunoe ka kueu kah nyoe. Ka ingkot Teungku lôn neuk tanyong ka. Bak sinong nyoe, keuneuk tanyong risol padum sikrek. Risol peue tanyong. Kupeugah bak sigam nyan. Ubé lôn teupeue sang kan dari Sabang sampai Merauke. Óh lheueh nyan seluruh Indonesia Raya. Risol nyan 1000 hai mumang hai. Rupanya jih keu risol nyan, ya risol nyang meukat nyan. Kupeue inan trép-trép that. Tangieng ateueh aneuk inong. Itu kan bukan mahram kan? Imaén pikiran tanyoe. Oh, lagak that inong nyan, talak ubé raya jeuet tadée pliek. Ah, hana lé nunggu. Kupeue neujak peutheun sampai poh 6.30. Nyang inan lakée risol sikrek neupajoh, ka selesai. Nya kan? Nyoe hati-hati that. Pandangan mata nyoe bahaya that nunggu. Inoe na ureueng meukat kan? Ya. Nyoe neupeurati nyoe, neupeurati nyoe. Nyoe na ureueng meukat. Dumpeue kueh na, ureueng meukat kok tari-tari. Bék hinan mandum neudong. Nyang blah-blah deh nyan kana ureueng inong teungoh geupot pulot, maaf. Geupot pulot. Kôb tuha ureueng inong neupiôh hinan neubloe 5.000 sapo. Na ureueng geumeukat leumang. Na ureueng geumeukat éh bandong. Asai ka ujeuen ka hanjeuet bloe éh bandong geutanyoe. Neubloe 5.000 sapo. Man ha ék teuh Teungku, hana meucéh ék tanyoe. Agama mengajarkan bulan Ramadan itu bulan berbagi. Tabloe Teungku beuôt sapeue, tanyoe nyang na geubri keuleubehan dan geubri keumudahan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tabloe makanan beuôt sapeue, ban taeu na ureueng tuha Teungku. Meu'ah lôn peugah. Ureueng syiek lôn. Hana lé peumerataan dalam keuhidupan geutanyoe ureueng Islam. Makanya tanyoe Teungku, ideh bak nanggroe kafé ka hadir tanyoe. Bak tanyoe hana lé inoe. Bahkan lôn kalon ilôn nyoe meu'ah, meu'ah that-that lôn peugah bak droeneuh. Ureueng meukat-meukat nyang bak rek. Bak rek Teungku, nyan neukalon geureubak-geureubak ureueng gasien nyang meukat nyan. Ureueng meukat boh drin, neujak neujak tanyong siat. Entah uroe nyoe mantong na pajak meukat boh drin. Nanggroe-nanggroe droe teuh Teungku meutuah. Tanyoe bansa droe teuh, watée tameukat teutap na awak nyang kutép pajak. Teutap na pajak. Pajak kebersihan, pajak lampu, pajak nyoe, pajak jih, pajak ceurapée, pajak pancuri, dumpeue na inan. Kiban cara taneuk meuudeb ilée? Boh drin, maka jih sigoe-goe teutap mita boh drin meuhai. Ilôn tanyong bak awaknyan, "Bang, meuseu bék meuhai hanjeuet?" "Hanjeuet Teungku. Pajak inoe raya-raya that, asai ka tameukat boh drin ka lakée pajak." Boh drin tameukat lakée pajak, bit-bit meuhantu keu awaknyan. Dong inong kupreh Teungku han trok-trok meusidroe. Nyan ureueng meukat bak rak-rak ureueng gasien nyan Teungku, siat-at troh jak cok pajak. Pajak. Kiban lé taudeb lagée lam nanggroe Belanda ka taudeb nyoe. Parkir, parkir hanjeuet kureueng. Ilôn nyan-nyan lôn jok parkir Teungku, meunyoe lôn teupeue péng nyan hôi puwoe han kujok parkir. Tapi meunyoe nyan kukheun bak abang parkir, nyoe pat neucok bacut seudeukah keu droeneuh, bék neupeuduek keunan. Nyoe keu droeneuh lôn seudeukah, kon keu parkir. Hai teumé Teungku. Asai ka leubeh bacut gob mita nafakah, na memang khusus dalam pemerintahan nyan Teungku kan, na ureueng nyang ka disetel mata lagée mata jampok. Ipolée sabe. Jadi asai na leubeh hareuta gob bacut, na leubeh raseuki gob, ya ka trok keunan. Pak, ya wajéb pajak, si hana bulée na. Ikei kupeurati keu, ya Allah, ya Tuhan. Nyan, sigoe teuk lôn tuan peuingat keupada seuluruh, keupada seuluruh. Lam Ramadan biasanya trok thon zakeuet mal, harta, perdagangan. Nyoe beuôt teuk. Nyang ka zakeuet fitrah tailanya ulée ureueng gasien kan, nyoe zakeuet mal, zakeuet harta. Tanyoe na tameukat, trok thon, trok nisab. Maka watée tapeuteubiet, neujak bak ureueng meukat-meukat bak rak-rak, bak binéh jalan. Droeneuh nyang po toko meuh, droeneuh nyang po toko buso, droeneuh nyang na toko-toko laén, trok nisab, watée neuhitong, trok iteubiet zakeuet, neujok dua neuk, dua neuk sapo Teungku meutuah keupada fakir miskin nyang neumeukat bak rak, bak rek di Bireuen, bak keudè-keudè nyoe, bak simpang-simpang nyoe Teungku meutuah. Na syedara geutanyoe meukat kacang, syedara tanyoe nyang meukat tubée. Ya Allah, apa salahnya tayue rasalah zakeuet keu awaknyan dua neuk sapo Teungku meutuah. Pakon ilôn tiep thon kukalon. Nyoe zakeuet-zakeuet nyoe pih Teungku meutuah, ilôn nyang han ék kuseumiké, nyang jak cok zakeuet awak ék Pajero, nyang jak cok zakeuet awak ék Alphard, nyang jak cok zakeuet awak ék Fortuner. Nyan abéh hayeue bak geutanyoe lé pak hukôm hom. Alasan macam-macam, alasan macam-macam. Kamoe meucok hak gharem, Teungku. Ilôn, Teungku, watée kheun hak gharem, lhée uroe kukhém-khém, han item teukhém ku. Yo, Teungku, lucu ya, lucu bak lôn. Hak gharem, hak orang yang terhutang. Siapa yang terhutang? Orang yang tidak memiliki harta. Ureuëng gasien nyang terhutang, hana ngon geubayeue, Teungku. Memang hana ngon geubayeue. Daripada bercerai-berai, paké sampai bentrok, sampai meulhok, maka cok hak idéh bak harta zakeuet, na hak gharem, bantu saudara kita. Nyoe kon, jak cok hak gharem ngon moto mewah treun. Kiai ku teumiki, kiai ku teumiki. Neubantu teumiki ta bebeo teupông ngon ilap teumadum. Pungo ateueh baré pungo. Man Teungku hanjeuet jicok hak gharem lé ureuëng meumoto Fortuner. Dia kan terhutang. Kan terhutang gobnyan geudong bak hak gharem. Geupeubloe ju Fortuner. Jak cok ngon Fortuner. Nyang Fortuner nyan peubloe bayeue utang, kan jak cok hak ata ureuëng gasien. Nyoe hana soe peujeulaih tanyoe, pakon iteunak ma dan peureute awaknyan. Ikei kukheun ju meunyo iteunak ata ka biasa. Ci neupeurati keu, ka trok ikeue-ikeue toko bangunan nyang teudong untuk moto-moto mewah tu. Katanyong bak po toko, soe tanyoe ureuëng jak cok hak gharem. Iroe kukhém ngon geugajoe kukhém. Ayeue that ka peugateuen. Hana soe peugah, maka jih ureuëng-ureuëng gasien nyang meukat-meukat nyan ayeue teumé rasa. Ilôn kuat tanyong. Bang, ureuëng meukat kue peue kheun pukis, kan? Ondel-ondel. Lôn jak luwat tanyong, "Bang, treb ka neumeukat inoe?" "Na meusiploh thon, Teungku." "Na tom meurumpok zakeuet bak-bak ureuëng kaya toko-toko meuh nyan, toko-toko beusoe?" "Bék lé meurumpok ka meukungieng hantom keu gobnyan." Kiban cara hôi jak teuma atra nyan. Nyoe peugét keusadaran, kali nyoe mandum tapeugét peurubahan. Droeneuh nyang na-na useuha, bék lakée bantu bak ureuëng gasien, lakée doá bak ureuëng gasien. Giliran geutanyoe ka na harta, kenapa kita tempatkan kepada orang yang memiliki harta? Bék gadoh timbon, timbon-timbon gunong. Gunong tatimbon, makan bangai. Ma ureuëng nyan Teungku kan jeuet geucok hak gharem. Ka lheueh geupeugah, soe nyang mutang ureuëng nyan bayeue. Soe mutang ureuëng nyan bayeue. Man seumijit, seumijit sabe-sabe teurutang. Maka jih kupeugah kan, kupeugah bak droeneuh. Ilôn ka lheueh kupeugah bak tim inspektorat keudeh bak peumeurentahan Bapak Prabowo, kali nyoe kuyue tamong u Aceh, di ranah-ranah agama semuanya audit. Ranah-ranah agama audit kembali, ubé na ibi péng dalam ranah agama semuanya. Ci audit keuneuk eu Teungku, nyang pakai kupiah nyang han ék atra hareuem, enteuk ta-eu sigoe. Audit mandum dana nyan. Soe nyang pernah cok péng dari saluran atau bantuan pemerintah, semuanya kita audit kembali. Enteuk ta-eu Teungku. Maka jih keuh hana yakin ulée nyoe. Seumeujid sabe-sabe ubé-bé raya péng, tapi bisa terhutang, bisa terhutang. Sementara péng lé hana muho, ma meuseujid ta, meuseujid nyang mantong meupelihara pancuri, selesai. Neupike keudroe, na kupiké lé keu panyang that nyan. Ureuëng syiek nyang meutuwah nyang berbahagia, mi nyang meutuwah, lam Ramadan, tolong dijaga pakaian supaya terjagalah puasa geutanyoe mandum. Ureuëng syiek lôn, buka puasa lôn peugah beuôk mi. Lôn peugah buka puasa lé beuôk. Buka puasa, hinoe pengumuman nyoe. Ilôn memang kan karab beh Aceh Kuwait kan paling mumang dakwah di gampông droe ninoe. Lagée aku dakwah ikeue manyét kée. Tapi jeuet keu seujarah hana peue cit. Pan dakwah Teungku i Blang Tambu. Ikeue ureuëng kon ikeue manyét kée aku pidato meulayan. Hinoe buka puasa peue peugah pengumuman peue peususurune. Ka mangat lagée nyan hi keudeh ureuëng udeb. Susurune, mi neudeungoe baik-baik ya. Watée tanyoe teungoh taduek bak meja makan, watée teungoh taduek bak meja makan, imeusu surune. Biasa jih meunan. Nyai tanyoe kan han tarumpok ceupeuet makanan ka. Teungoh musu nyan tacok makanan tajieb ju baga-baga ka. Kon meunan buka puasa. Kiban cit, hanjeuet berpedoman kepada bunyi-bunyian, suara-suara apa saja, kon hinan pedomannya. Memang tadeungoe seureuné hana salah, tadeungoe pengumuman hana salah, tapi jangan jadikan itu sebab geutanyoe berbuka puasa. Mudah-mudahan mengerti ya. Meunoe. Seureuné meutuwö ju, tadeungoe, tadeungoe ju. Tapi lheueh tadeungoe seureuné, neuiem siat, tenangkan jiwa. Neutanyong bak até, kareuna buka puasa, geuyue dan ngon até. Watée buka puasa nyan ka trok, tadan ngon até meunoe, yakin bahwa mata uroe ka ilôb. Mata uroe ka ilôb, yakin até, maka alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana. Doa ilée. Bék tanyoe Teungku kan? Pakon Teungku hanjeuet tadeungoe langsung ngon seureuné langsung tabuka? Agama tentunya memikirkan ke depan dampak dan efek dengan geutanyoe Teungku berpegangan kepada seureuné. Meunyoe nyoe su seureuné, meunyoe kon baki. Contoh, ban taduek ikeue makanan, ikeue meja. Na tom neueu ureuëng peugah haba ngon makanan ron. Nyang keu bak watée buka puasa neueu. Ureuëng nyang ka grah cok uroe kon. Memang mi puasa hayeue that Iblih watée goda manusia hayeue that. Puasa phon, puasa phon. Hana patéh teuh neubuktikan. Cot uroe timang, neujak neujak duek ateueh binéh lueng, aci neueu ie lueng. Nyoe sidroe cak patong bak mata teuh, ci neutés. Sidroe cak patong. Nyang keudua mayeue Iblih, nyan droeneuh ureuëng inong watée neurah pingan kan na? Watée neurah pingan, kan kita pakai mama lemon kan? Mama lemon warna hijau. Nyan watée taplé meunoe sang bak mata lagée sirup marjan keu nyan-nyan. Igeuté ju dugut memang teuingat nyang kon-kon. Hayeue that Iblih. Makanya, neueu teuh ureuëng nyang brat that teungku keu makanan, geuduek bak meja makan. Na éh bandong nyan, éh bandong saboh glah. Ie cak patong pih saboh glah. Geu-eu jeuem treb that. Nyoe biasa inoe hakai meusu. Nyoe lé pakon hana meusu. Geu-eu ateueh cak patong, ka beungéh keu cak patong. Geukheun bak cak patong, Bu, hana peue keu-eu teuke kah. Nyan lagée nyan meusu sit kah ilée kutakat. Kah lom éh bandong. Lôn kutakat jih, kutakat kah. Nyang pokok jih awak kah meuikot dua kah, hana peue ka ngieng-ngieng ka eu jinoe, ka eu jinoe. I gobnyan teuhai geupreh lé deungoe. Tiba-tiba i meusu. Han geurumpok keu bismillah, geutakat jih, geupike su seureuné. Lheueh geupajoh makanan, lheueh geujieb minuman, teunyata ambulan ipuwoe manyét. Meuramah ék. Nyoe maka jih hanjeuet berpegangan keunan. Lheueh tadeungoe-deungoe aju, tapi zan até yakin ka ilôb mata uroe, maka berbukalah dengan mengucapkan asma-asma Allah dengan kalimat bismillah yang mulia, Teungku. Itanyong lé gob, "Teungku, buka puasa jeuet tapajoh beuleu?" Jeuet. Jeuet pajoh makanan beuleu? Jeuet. Tapi neukontrol bék sampai ngon makanan le nyan, Teungku, iwoe keu mabök. Itu yang pertama. Yang kedua, ngon le neubuka puasa bék sampai hana sembahyang mugreb. Selagi droeneuh teuék neuimbangi badan untuk salat magrib, apa salahnya? Pajoh ju. Tapi ingat, bék balah dendam bak buka puasa, nyoe salah. Ha? Tanyoe sekedar untuk melawan hawa nafsu. Bék enteuk tapeuleueh keu nafsu. Lheueh seumayang mugreb, Teungku, jeuet tapeusimban, jeuet. Lheueh seumayang mugreb tapajoh beuleu, jeuet, tapi bék sampai gadôh traweh. Itu harapan. Ummi, sama-samalah tapeupunoh masjid, tapeupunoh meunasah, sama-sama geutanyoe seumayang traweh secara berjamaah. Bacut himbauan kepada masyarakat di mana pun kalian berada, seumayang traweh, meunyoe jeuet bék neujok bak ureuëng tuha, bék. Takot Teungku mumasalah. Kon masalah peue laén, gob beu-o seumayang. Neueu lôn peugah contoh, meunyoe teukeudi Teungku kan, aneuk muda hana lé. Droeneuh aneuk muda hana lé di meunasah. Nyang na cit ureuëng tuha. Nyang na cit ureuëng tuha, Teungku. Ka keumeuraku tuha ju takat. Geujak ureuëng tuha ban geu-eu meulasah hana soe azan. Geukheun lé teungku imum, "Na azan lé droeneuh jeuet." Geukheun lé ureuëng tuha, "Bu, ilôn hana trok su paki. Lôn ka tuha, nafah ka paneuk." Geukheun lé teungku imum, "Ubé-bé trok takat ju, daripada hana soe azan." Ureuëng tuha. Geucok ju mik lé ureuëng tuha. Watée geuazan, iya tanyoe. Geutarek nafah lagée ureuëng teuôt aneuëk cieb na. Si teungku imum, geujak teungku imum geujak mat, geupike peue ka hana lé putra pak. Mantong keuh hai. Meupeukan di tanyoe? Nafah meusangkot. Hai lôn ka tuha keuh nyan. Buet dan ju igob karab abéh mugreb-mugreb ari. Geuazan di gobnyan. Roh tika hana, roh tika hana. Aulé! Geukheun lé teungku imum, "Putra neukheun tanyoe." Hai, hai tem roh lé, ka keu ubé-bé roh. Kon ka jeuet tiek hana roh, ka jeuet hana roh hana peue. Bar hana gob bar. Na kupreh-preh bar hana lé, ho neuba? Geukheun gobnyan, "Han trok lé nafah keuh hai." Rupanya karena pakai cerobong, ureuëng gampông geudeungoe. Geupike putra kai keureuja awak nyoe meulasah. Geujak sidroe teuk ureuëng tuha ngon sidua geuh. Roh meulasah keu lé ngon. Soe azan tanyoe? Lôn. Roh tika hana, nyang kuteupeue keu aulé, aulé, hana kuteupeue neukheun nyan. Bar ho neuba? Hana trok hai su bék neukheun sapeue daripada hana ureuëng azan. Ulang, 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 ulang. Adak 10 goe teuk kuulang, teutap hana trok bak bar. Hana peue, neukheun lé droeneuh nyang phon, kukheun ikée nyang dudoe. Dua geuh na geuneuk muwok sabe-sabe tuha geuh. Geucok ju mik duet. Nyang keu mugreb nyan baru na azan duet. Hantom tateumé. Geukheun lé ureuëng tuha blah nyoe. Siap-siap. Aulé! Wai! Deungoe lé awak nyoe ideh luwa ka. Peue kai meukat ubat ideh meulasah awak nyoe. Hai aneuk muda hana lé. Nyan meunyoe model-model meunan azan teungku lôn tanyong bak droeneuh. Galak taseumayang meulasah? Meuseuti keudeh ka tajak dari rumoh ka tajak, trok bak pintoe rot, trok bak pintoe rot. Nyang keu meunan tadeungoe meulasah, "Aulé, aulé." Tatem jak woe teungku. Hana deh seumayang. Cobalah, aneuk-aneuk miet muda, gurée-gurée kamoe, duek ngon lôn tanyoe lam meulasah, aneuk gurée-gurée geutanyoe nyan suara. Nyan lagée-lagée nyan reutak-reutak alumni-alumni dayah. Nyoe alumni dayah sering saya ingatkan, lôn lakée meu'ah, 10 jaroe teuh ulée. Pakon alumni-alumni dayah keutika woe gampông menyambut Ramadan, lam meulasah hana alumni dayah? Nyoe nyang peureulée tapeurtanyakan. Peue kareuna tanyoe ka ureuëng dayah, hana peureulée lé taikot jamaah? Atau memang na taseumayang pat tamusom? Ini perlu dipertanyakan. Sabe-sabe lôn perhatikan. Rata-rata, meuteuoh beureukan teungku, tanyoe sibuk tabeuet ideh. Ideh kan ka lheueh tabeuet, kan ka carông. Jadi, watée tawoe teuh hana payah roh lé keunan. Keucuali na undangan sagai enteuk nyang ipeuduek keu imum, nyan barô jak seolah-olah meunan. Marilah, meunyoe na masyarakat 120, na ureuëng dayah 50 droe. Meunyoe gadôh ureuëng dayah 50 droe, 70 droe, koh ureuëng tuha, koh aneuk miet, koh ureuëng inong melahirkan. 30 droe tinggai. Nyang beu-o 15 teuk, 15 tinggai ureuëng. Nyoe tanyoe patut diperhatikan, Teungku meutuah, sama-sama ya, kita ramaikan meunasah-meunasah untuk sama-sama, leubeh-leubeh aneuk muda. Yang muda-muda beuna di barisan depan. Ambil posisi kalian, apakah di bagian azan, di bagian imam, di bagian bilal, semuanya kita atur pada para pemuda. Beugét, Teungku meutuah, alunan, nampak sinar cahaya Ramadan itu gemilang, itu nampak. Maka jih jok bak ureuëng gét-gét tu. Contoh, jok bak azan. Atai jih seumangat ureuëng jak seumayang teungku bak azan phon, asai paih azan gob teutap ijak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ideungoe lé gob, lagak azan gob, sang teungku jih ka geuwoe dayah sang nyan. Bereh meunyoe gobnyan azan, bereh enteuk imum pih mantap, seumangat gob. Itu kan untuk membangkitkan semangat orang untuk melakukan ibadat. Tujuan jih keunan. Maka beudôh ureuëng jak. Ya, beudôh. Imum soe teungku? Imum pun, hai, aneuk muda cit. Tapi meunoe tadoktrin, ya. Tanyoe gurée-gurée rayeuk, abu-abu, bapak-bapak atau gurée teungku imum kan. Walaupun tanyoe hana ipeudong ikeue, tapi tugas kita untuk mendoktrin mereka. Cara seumayang meutuwah meunoe, bék tajam-tajam that, karena seumayang taraweh kan geuyue karat-karat. Neupeurati teungku, neupeurati beuh. Meunyoe seumbahyang taraweh selesai deungon witir, lheueh poh 9, nyan kon taraweh. Kon taraweh, olahraga. Enteuk meunyoe hana teurimong bak teungku imum nyan jak meurumpok ngon lôn keuneuk simak Fatihah siat. Le that ka permainan, le that ka permainan ka kukalon di Aceh nyoe. Ha? Seumbahyang taraweh, doa iftitah hana payah baca, hana payah baca lé. Karena faseh that geubaca Fatihah, hana salah mubacut. Maka iftitah hana payah baca lé. Ka tingkat-tingkat aulia seumbahyang sabab. Pakon han tabaca? Oi, tanyoe peureulée bubagaih lheueh, bék tabaca mandum. Tabaca iftitah siteungoh, kan ada riwayat. Ôt na teungku siteungoh. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Peue jeuet ka hanjeuet? Nyoe bak geutanyoe, nyang peunteng bubagaih lheueh. Masalah beutôi ngon hana beutôi enteuk hom. Nyan nyoe ka le that. Itanyoe watée taseumbahyang, peureulée takarat-karat bubagaih lheueh, ha? Ka jeuet geutanyoe cubang. Ha? Itanyoe nyang teuga ka jeuet. Kadang-kadang tanyoe hana tapeurhati. Tanyoe nyang teuga, ikeue kôb teuga, tatikui, tatangah, tarukuk, tatikui. Ilikot na ureuëng tuha, na soe peurati nyan? Na soe kalon ureuëng tuha ilikot? Sigoe ngon geutanyoe keuneuk seumbahyang bumangat. Itanyoe tatakat kuba nyang galak droe, ilikot gob karab maté. Contoh, imum-imum tajam, imum cok tarekat bak Rosi nyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Aneuk muda nyang rayeuk-rayeuk teuôt, nyang teuga-teuga ka jeuet hana upu nan. Nyang tuha-tuha miwa-miwa ilikot nyan, na ipike jih nyan. Nyang miwa-miwa nyan, ruku, Teungku Imum, Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah. Imiwa jih, ngon geuruku 5 minét. Dan geuseutée lé, om. Yo geutakot meulungkop, hai ureuëng ka tuha. Allah. Barô keuneuk trok. Barô keuneuk kheun kan. Subhana rabbiyal azimi, nyang keu sub baru keuneuk kheun. Teungku Imum ka lheueh. Sami'allahu liman hamidah. Angga reumpok kheun kan. Ka keuh hana geukheun lé subhana rabbiyal azimi, geubeudôh lom, geutulak lom. Sami'allah. Oh, ya Allah, oh, ya Allah. Oh. Hai sakét keuieng hai ureuëng inong ka tuha. Barô keuneuk kheun, "Rabbana." Teungku Imum ka lheueh, "Allahu Akbar." Han geutapung geureumpok baca ureuëng inong nyan. Geutreun lom keudeh bak tanoh, na peue taitong. Allah. Lhée goe Allah barô trok bak tanoh. Barô keuneuk sujud, barô keuneuk sujud. Teungku Imum ka lheueh, geubeudôh ju Teungku Imum. Allahu Akbar. Hana jadeh lé geusujud ya. Geuduek ju inoe lom. Teungku Imum kôb tajam. Allahu Akbar. Latée geuh nyan hai kuat sujud lé kée. Pih peugét keurija awak nyoe. Allahu Akbar. Ka geubeudôh Teungku Imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iga nyan lam até. Allah hai po talah. Keupeue ilang nyakée malam nyoe, ya Allah. Dang geuseutôt. Allah. Barô keuneuk timang rakaat keudua. Teungku Imum, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar." Iga nyang barô geubeudôh, ka rukuk lom. Geukheun bak ngon di sampéng, ikeh ngon rukuk lé. Man kiban cara, ka keuh sara tadong ju tanyoe hana peue nyan. Man jeuet seumayang sara dong, han jeuet bak jih jeuet bak kèe. Man saleuem, ikèe sara dong keuneuk saleuem, lagèe seumayang manyèt ju. Memang sakét, Teungku, sakét that nyan. Han teumé, Teungku Imum ka keudeh ju lom. Sampai selesai. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe memang droeneuh ureueng seumayang tarawih. Watèe Teungku Imum geubi saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Nyang paleng gabuek soe? Ha? Watèe geubi saleuem lé Teungku Imum, nyang paleng gabuek. Bileue. Bileue saboh pakèt ngon Teungku Imum nyan saboh pakèt, kupeugah ka lheueh. Nyan eu watèe geukheun lé Teungku Imum, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Iceupet mik lé bileue. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. As-subbuhu wal quddusu rabbuna wa rabbul malaikati war ruhu fi. Ya ureueng tuha ilikot geukheun, bèk geukheun, bèk geukheun, keu karap idong nama, bèk bilék geukheun. Itanyoe geupumpa bak manggalak droe teuh jinan. Sampai 23 rakaat model-model meunan. Ureueng tuha nyang keucewa bak neupatéh, cit tanyong teuka bak ureueng tuha. Tanyong bak ureueng tuha kiban seumayang tanyoe, cit teuke keu. Geumeungieng-ngieng tabe-tabe tuha nyang keunong rematik, keunong asam urat, keunong kolesterol, inan ureueng nyang tuha. Geumeungieng-ngieng keudroe nyak wa blah noe ngon nyak wa blah deh. Mèk-mèk mata kiban, hana can. Meunan kiban cara, entuk kupeugah. Awak nyoe lheueh seumayang 23 rakaat, habéh teubiet jak woe meunan kan. Beuneupatéh, ureueng inong tuha-tuha bunoe nyan, bak trah inong geuduek nyang paih inoe. Tabe-tabe tuha geuduek saboh keulompok nyang geumeupakat-pakat keudroe. Kiban cara tapeugah, hai peue cara teuma. Keu nyoe hanjeuet that taseutôt inoe meulasah nyoe keumah teuh. Geuteubiet, geuteubiet Teungku Imum. Geuteubiet Teungku Imum geu nyak tuha, nyak wa nyoe ka habéh geuduek-duek. Geutanyong lé Teungku Imum, "Hai peue lé nyoe?" Kan ka lheueh seumayang nyoe. Peue hak ék neuwoe nyoe? Teungku Imum, "Beréh. Beréh." Hai putra ilée. Pokok jih malam nyoe imum super beréh, super mantap. Ikèe 23 rakaat Fatihah meusigoe han kuteumé baca. Barô keuneuk kheun bis, Allahu Akbar, peue kuteumé kèe. Geukheun lé nyak wa sampéng blah noe nyang keunong asam urat, nyang keunong rematik, keunong asam urat. Teungku Imum, lôn. Seudeh that meulayeue. 23 rakaat. Rukuk, sup, habéh. Berarti nyang kuteumé kheun nyang keu sup, 23 goe. Nyang ka nyan meulayeue kèe. Kheun lé nyak wa saboh teuk. Lôn Teungku Imum bak sujud masalah. Watèe sujud barô kukheun subhana rabbiyal a, angkeu en a tagai kèe. Berarti gobnyan bis, sup, a, lhèe keu lôn. Han kuteumé baca. Geukheun lé Teungku Imum, malah singoh tapike laén lah. Kamoe noe mantong neupike keu droeneuh, bèk lé neupike keu kamoe. Sabab awak droeneuh peureté teuga-teuga kan, teuga-teuga neuseumayang meunan lungkop ubé galak neuh, neutaka laju, kamoe malam singoh hana meujak lé meulasah nyoe. Geukheun lé Teungku Imum, "Bèk lah meunan. Hanjeuet taikot, hanjeuet taikot, tajam that, tajam that hanjeuet taikot. Di kamoe ka tuha, keuieng meusakét. Awak droen hana neupike keu kamoe tuha, neupike sabe-sabe teuga neusagai. Maka malam singoh kamoe han meujak lé keunoe meulasah." Geukheun lé Teungku Imum, "Man ho sinak seumayang, kudeh bak masjid kubu lapan, kudeh mandum." Nyan Teungku, teuga-ga keucewa ureueng tuha. Ureueng tuha biet-biet geumeupakat nyan. Geupeugöt grup WA saboh. Peureté tuha-tuha nyan. Geumeupakat-pakat. Puasa pertama, lheueh buka puasa, ka itamong WA lam grup nyan. Lheueh seumayang neuteubiet laju, tajak bacut-bacut ju keunan tanyoe kudeh bak masjid kubu lapan. Biet-biet rupanya. Keucewa gob ineuk ibadat, hanjeuet diibadat kareuna tajam that. Geuteubiet ureueng tuha sidroe-droe tu. Dari rumoh jih sidroe, rumoh jih sidroe, rumoh jih sidroe. Teungku. Memang ka tuha, han ék meugeujak. Tapi kareuna keucewa, tajam that imum inoe, tajam. Keudeh geujak gak seumayang. Sidroe-droe, sidroe-droe ngon tapak geujak binéh jalan, Teungku. Meurumpok ngon Teungku Imum. Geutanyong lé Teungku Imum. Nyak wa, nyang pat meulasah, han. Kaseb beuklam, kaseb. Beureutoh tajam, ikei lhèe goe gisée keuieng ku. Kaseb. Man nyak wa nyan ho neujak, jak nyak wa nak seumayang. Malam nyoe kamoe peureté tuha ka lheueh mupakat seumayang di Masjid Kubu Lapan. Hai nyak wa jiôh keudeh, hai nyak wa hai. Göt jiôh daripada maté kèe inoe. Kudeh geujak. Padahai Teungku ka tuha, tapi geu-eu keudeh geujak seutôt keuneuk ibadat. Nyang aneh, watèe trok gobnyan bak Masjid Kubu Lapan, Imum nyang tajam beuklam hinoe, malam singoh minah keudeh. Muboh meuramah ék teungku. Geukheun lé nyak wa nyan kan. Ternyata donya nyoe kacék. Kupike luwah that donya. Kiban cit teungku, bék tajam that. Takira-kira lah, oke lah geutanyoe teuga. Ureueng leumoh. Man teungku kiban, beulambat, tapi bék lambat that. Lambat that pih meumasalah. Contoh, nyang model seumbahyang bunoe watée geuazan, hana pakai bar nyang na, nyang model tuha-tuha meunan, tapeudong keu imum, nyan pih meumasalah. Peureté-peureté tuha tapeuduek jih teuh, peureté beulambat. Takeubi han lheueh-lheueh. Oh. Oh. Igob ilikot teungku meubayang-bayang, ata ka ibeuet jaroe imum, gob ka ibeuet. Ka hana jadeh lom. Allah. Alah, hana jadeh lom. Allah, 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 Allah. Nyang watée di teungku imum, nyang ilikot mandum meugerak. Meunyoe jadeh ka jeuet, hana jadeh lom. Kon ka galak iraya, yak preh teungku. Hai Isya, poh 9 gohlom. Soe yak sangak inan nyoe? Tajam bék tajam that, lembek pih bék lembek that. Neukalon meunyoe tajam, meunyoe lembek. Dia kan ada ayat pendek kan? Ayat pendek, meunyoe di Aceh umum jih ayat pendek teungku. Alhakumut Takasur, rakaat kedua, Qulhu, walian dong lom tiga teuk teungku. Yang pertama Wal As, itu rakaat kedua, keunong Qulhu lom. Putra nyang ka hék that taseumbayang. Di Arab, di Arab teungku, selesai salat tiga teungku nyan, di celah-celah watée nyan gob itawaf Ka'bah. Itawaf. Mai tanyoe hinoe kan hana Ka'bah, hana peue tatawaf. Makanya tairingi dengan bacaan salawat. Fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Lagak geude. Santai. Karena sembahyang tarawih nyang geuyue santai, kon geuyue karat-karat, ureueng siam tuah, ayah yang berbahagia. Demikian mi. Sigoe-goe teungku neukalon keu di Arab kiban sembahyang tarawih. Igob ayat, ikhatam Quran mi. Tanyoe Qulhu, Wal Asri, Ara'aital ladzi, Alam tara kaifa fa, Qulhu. Di Arab hana lagut, kon hana lagut, bék hana lagut Quran nanti kan. Maksudnya hana pakai ayat ni, gob ikhatam Quran dari alif lam mim ni takat. Dari alif lam mim, cukup treb. Watée baca adem keudeh, adak meudeh tanyoe beutajam-tajam, karena ayat tabaca teungku takhatam Quran kan, beutajam. Awaknyan lheueh ikhatam Quran, bacaan pun hana ikarat. Enteuk neupeurati lah, watée neuwoe tarawih, neupudeb TV tiga, neucok bak siaran Al-Makkah. Neukalon sembahyang live secara langsung. Cukup lagak. Durui hati demi meutuah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hana goe karat. Nyan ayat teungku. Ya Allah teungku, abéh-abéh surah Al-Baqarah. Abéh lé, abéh lé, abéh lé, saboh-saboh surat abéh saboh. Dia nyang panyang surat bacut teungku ikoh dua boh rakaat, selesai saboh surat. Ya Allah, cukup lagak ibaca ayat pih hana karat-karat. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Hana di karat-karat gob, sulu guroi. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Tikrek, tikrek, tikrek. Hana ureueng protes meusidroe, meujuta ureueng sembahyang. Nyoe keuh nyoe peureulée tapeurbaiki bacut-bacut supaya mendapat ketenangan dalam menunaikan ibadah salat. Ureueng syiek lôn, sembahyang tarawih adalah kegiatan yang khusus di malam Ramadan teungku. Maka dalam hal nyoe, meunyoe ka lheueh ibadah tarawih, bék meurasa ilée bangga. Oh, ilôn ka lheueh seumayang tarawih. Karena kebanggaan kita telah menyelesaikan salat tarawih secara berjamaah, kebanggaan ini menghantarkan kita kepada beu-o teungku untuk tingkatan ibadat yang lain. Karena anjurannya ya, setelah salat tarawih, Nyan hai tawoe rumoh jeuet, tapajoh makanan, istirahat siat. Teubiet u meulasah. Oh, hai lôn teubiet u meulasah, i rumoh, cok Quran. Kenapa mesti Al-Quran? Karena ipat Allah yang menyatakan dalam Al-Quran. Peue neupeugah, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran." Terdapat kemuliaan dalam bulan suci Ramadan, itulah turunnya ayat suci Al-Quran. Senantiasalah geutanyoe tapeuudeb malam Ramadan deungon tabeuet Al-Quran, mi meutuah. Walau hanjeuet tabeuet peue laén, tapi ngon Qul huwallahu ahad nyan, bèk neuhafai. Bèk neuhafai. Sunat mat, Teungku, sunat. Neumat Quran nyan deungon dalam keadaan berwuduk. Lop bak teuntang ayat-ayat pendek neubeuet, meuteumé keberkahan dalam buleuen suci Ramadan. Inilah harapan geutanyoe, mi meutuah. Tingkatkan terus iman dan takwa kita dalam Ramadan. Di celah pada hari-harinya ada sedikit kemudahan, marilah kita sedikit berbagi kepada saudara-saudara kita yang membutuhkan. Na leubeh bak geutanyoe, na saudara nyang leubeh membutuhkan. Apa salahnya berikan kepada mereka sekedar, Teungku? Bacut keunoe, bacut keudeh. Semoga inilah nuansa Ramadan yang apa yang diajarkan oleh Baginda Nabi hari ini kita kerjakan bersama sesuai dengan ilmu pengetahuan geutanyoe masing-masing, mi meutuah. Ureueng syik lôn, di celah-celah daripada nyan, janganlah geutanyoe sia-siakan. Awal 10 Ramadan dinamakan dengan rahmatan, yang kedua maghfirah, yang keulhèe itqu minan nar. Ureueng syik lôn nyang meutuah, umi nyang meutuah, ayah yang berbahagia, bak 10 Ramadan banyak manusia dalam keadaan lalai. Neupeugah lé Rasulullah, bak ujong, Teungku, bak ujong Ramadan, ija krông neuyue peukong, ija krông. Makna peue? Han geubi woe di meunasah, han geubi woe di masjid. Pakon lôn kayét ngon meunasah? Karena di Aceh banyak meunasah. Daerah Aceh Barat ideh nyang kureueng meunasah. Teungku, awaknyan masjid rata, saboh gampông saboh masjid, masjid. Maka tetapkanlah até tuboh geutanyoe dalam masjid, senantiasa terus kita beribadah, memohon keampunan daripada Allah. Untuk apa? Untuk mendapatkan bonus di dalam Ramadan yang dinamakan dengan Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Bèk ipeugah lé gob, reutak-reutak geutanyoe pane meurumpok Lailatul Qadar. Itu salah. Ureueng nyang meurumpok Lailatul Qadar, ureueng nyang ék geujaga mata, yang tadi kita bicarakan, nyang ék jaga mata, ék jaga lidah, jaroe, gaki, han lé teupèh deungon peukara nyang hareuem, han lé teupèh deungon peukara nyang dosa, hana lé, tajaga senantiasa, kepada merekalah Allah berikan bonus Ramadan, yaitu Lailatul Qadar. Seleubeh daripada itu, geutanyoe ureueng inong mandum dalam lalée bak 10 nyang akhé. 10 nyang akhé geutanyoe le that nyang lalée, Teungku. Barang kapo inong, peue inong ureueng deungoe atau inong ureueng peugah, 10 nyang akhé teutap lalée. Lalée geutanyoe memang ipeulalée, Teungku. Nyang aneuk tanyoe tayue tagun eungkot sie. Ka eu siat eungkot sie, kakak. Ikah ka koh-koh kueh bawang siat. Ikah kueh seupet. Itanyoe mak lalée ngon gorden taplak meja. Teungoh lalée, ya. Hana tathèe mi. Maka jangan sampai itu terjadi kepada kita penyesalan. Di akhir Ramadan, akhir buleuen Ramadan, hana tathèe geutanyoe bak uroe mak meugang, Teungku. Terakhir, ya. Teungoh lalée-lalée tapeutimang kursi, timang kueh, timang gorden, taplak meja sebagainya. Ka buka puasa. Watée buka puasa nyan, Teungku, lheueh tabuka puasa, tapajoh makanan biôk, hana tathèe. Hana tathèe, ya. Tiba-tiba tadeungoe lheueh seumayang Maghrib, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd." Nyan barô meunyeusal tanyoe taklik, "Ya Allah, hana lé Ramadan ka iwoe bak droen, ya Allah. Ya Allah, peue ék meurumpok lom ngon Ramadan thon ukeue? Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe, beutrok kamoe deungon Ramadan thon ukeue, beumeurumpok lom, ya Allah." Nyoe sabé sampai penyesalan nyoe meurumpok ngon geutanyoe, mi meutuah. Mari kita maksimalkan ibadat geutanyoe dalam Ramadan. Mudah-mudahan di akhir Ramadan nantinya mendapatkan akan titel la'allakum tattaqun diberikan kepada Allah, kepada mereka yang senantiasa neupeuudeb uroe buleuen tapuasa, malam tasolat tarawih, dan kita hidupkan Ramadan dengan bacaan ayat suci Al-Quran. Mudah-mudahan titel takwa itu disandangkan oleh Allah kepada geutanyoe yang senantiasa meningkatkan ibadat-ibadat dalam Ramadan. Di malam Aidilfitri, demikian bak uroe raya, Teungku. tugas geutanyoe adalah kembali menyatukan tali silaturahmi yang pernah terputus. Dak jeuet, dak jeuet cit, beujeuet dari jinoe, Teungku. Karena apabila tali persaudaraan, peukheun sempat retak, sabe keudroe teumeutang meubeungéh-beungéh, awal bunoe ka lheueh tapeugah bahwa sang-sang hanalah pantas kepada mereka untuk mendapatkan buleuen mulia tersebut. Demikian geutanyoe pertahankan, bék lé meuulang daripada dosa yang pernah kita kerjakan. Mudah-mudahan semua geutanyoe geuteurimong dalam taubat, yaitu timang lam buleuen suci Ramadan. Taubat tersebut dak jeuet beu-ék tajaga di luar Ramadan, lam uroe raya dan seterusnya. Mudah-mudahan kita selalu dalam lindung Allah Subhanahu Wa Taala, dan ketika pun tawoe bak Allah, bék na lé dosa di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Bék sampai tawoe bak Allah, Teungku, ngon tapuwoe dosa. Bék, Teungku. Yang namanya dosa, semua manusia juga berdosa. "Kullu ibni Adam khatta'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa. "Wa khairul khatta'inat tawwabun." Dan setiap mereka yang berdosa, maka ureuëng syiek lôn, sebaik-baik mereka yang berdosa adalah segera sadar dan segera bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu, lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ummahatina wa li zaujatina wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham anta khairur rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal mauti wa rahmatan indal mauti wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma la taghdab alaina. Allahumma la taghdab alaina. Allahumma la taghdab alaina. Allahumma anzilir rahmata wa salamata wa rahmata wa ni'mata wa maghfirata wa barakatan alaina. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amina, ya rabbal alamina. Istajib du'aana kullana ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih ulôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin, mi dan ayah yang sudi neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian diberikan hikmah lagi manfaat oleh Allah, terutama kepada ulôn tuan yang menyampaikan, kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan. Ketika dalam penyampaian terdapat kekurangan, kejanggalan, atau gasa narit ulôn tuan, kepada seluruh hadirin mi dan ayah ulôn tuan lakée meu'ah, beuraya that-that meu'ah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.